Zumtu unau pawl nan tho ṭha cio maw? Tuzing ah online hmangin Pathian thu ruah awk khawmnak kan nei ding ih, kan thulu ah Bawipa a ṭha tiin kan tar ding. Tulai boruak sia, boruak ṭha lo karlak ah zumtu mi tampi in Pathian hi a ṭhat teh a ṭha ngaingai maw? Hi a ṭhat a si ah teh, ziangah so leitlun ah hi tluk lawmmam ih tuarnak khal a thlenter? Ziangah so a lak kiang lo li lo? Hi tluk lawmmam ih harsa ih in ret, ningṭi ih in ret, ti tla in Pathian kan vui in, Pathian hnenah rinhmainak kan nei pang thei. Curuangah zumtu pawl hi nitin, minute tin, second tinin Pathian cu a ṭha, ziangvek tikcu, ziangvek boruak kan ton lai caan khalah a danglam dah lo timi hi tu le tu remind awk le thazaang pek awk kan ṭul ṭheu ruangah Bawipa a ṭha timi hmangin tuzing caan ah a tharin thazaang kan lak tlang dingah ka duh. Kan sirhsan dingmi Baibal bung cang cu Saam 107nak kha a si ding. Saam 107nak. Hi Saam 107nak hi Babilon ihsin Pathian ih kutcak ih a kaihruai ih Israel, Judah ram ih a tlunpimi saltlung pawl ih nganmi a si. Cang 43 tiang a um ih, Saam 107nak hi a tlangpi thu in kan zoh asile phun thum in kan ṭhen thei. Cang 1 ihsin cang 3 tiangah Pathian ih ṭhatzia lawmpinak thuhla kha kan hmu ih, cun cang 3 ihsi in cang 32nak tiang kha Bawipa ih ṭhatzia a langsuah dan a tlangpi thu in phun li kan hmu ih, cun cang 33 ihsi in cang 42 tiang a cem tiangah khan Pathian ih ṭhatzia cu Saam cangantu pa in a vun lawrkhawm sal ih, cule Bawipa a ṭhat tuk ruangah ziangtiin kan lehrul ding ih, ziangtiin Bawipa ih ṭhatzia kan khirh sal ding tiin a taw a run khar. Tuzing ah a zate in kan zoh man lo ding ih, neh hnuah Pathian remti sile kan run zoh peh vivo leh ding ih, tuzing ah cang 1 ihsi in cang 3nak tiang parah ṭhum aw in Bawipa ih ṭhatzia lawmpinak timi thuhla zohtlangnak kan nei ding. Kan thulu ah Bawipa ih ṭhatzia lawmpinak tiin kan tar ding. Saam 107, cang 1 ihsin cang 3nak tiang kha hi hmun ihsin siarnak ka run nei ding. Saam 107, cang 1 ihsin cang 3nak. Aw Jehovah hnenah lungawi thu sim uh, ziangahtile anih cu a ṭha a si. Ziangahtile a lainat duhdawtnak in kumkhua a daih. Ralkut sung ihsin a tlen zomi pawl, Jehovah ih a tlen zomi pawl khal in cuvek thotho in sim hai seh. Cule nisuah nitlak, saklam le thlanglam ram ihsin a hruaikhawmmi pawl khal in. Ca Thianghlim thluasuah petu Pathian a hmin thangṭhat in um ko seh. Amen. Hitawk mitu kan siarmi ah khan thil thutlangpi pahnih kan hmu ih, Bawipa ih ṭhatzia lawmpi ding ih sawmnak thu le Bawipa ih ṭhatzia lawmpi ding ih sawmmi pawl thuhla kan hmu ih, a pakhatnak kan zoh dingmi cu lawmpi ding ih sawmnak thuhla cang 1nak ih kan hmuhmi kha a si. Ka run siar ding. Aw Jehovah hnenah lungawi thu sim uh, ziangahtile anih cu a ṭha a si, ziangahtile a lainat duhdawtnak in kumkhua a daih. Ziang ruangah Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding timi kan vun luh hlan te ah, malte kan theih ṭha dingmi thu vun zep ta duak ka duh ih, Saam 107nak hi kan siar asile, cumi Saam 7nak kan a tlunte kan vun zoh tikah bu 5nak timi kan hmu ih, a san cu Saam hi fing 150 a um ih, cucu bu nga in an ṭhen. A bu khatnak cu cang nambat 1nak ihsin 41nak tiang a si ih, cun a bu hnihnak cu 42 ihsin 72nak tiang a si ih, cun a bu thumnak cu 73 in 89nak tiang a si ih, cun a bu linak cu 90nak ihsin 106nak tiang kha a si ih, cule a bu nganak cu 107nak ihsin 150nak tiang kha a si. Bu nga in an ṭhen ih, Mi hrek cun hi Saam fing 150 ih a hrek tluk hi David ih nganmi a si ruangah David ih Pentateuch ti tla in an ko ih, cule an vun khaikhin dan bet cu bu khatnak hi minung thuhla a rel tam ruangah Siamtirnak cabu thawn an vun tahṭhim ih, cun a bu hnihnak hin Pathian ih runsuahnak pawl a rel uar ruangah Suahlannak cabu thawn tla in an khaikhin ih, cun a bu thumnak hi Pathian ih biakbuk thu lam kha a rel uar ruangah Leviticus puithiam hnaṭuannak thu thawn tla in bangawknak tampi a nei ti tla in an ti ih, cule a bu linak hi Pathian ih runsuahnak, mipi harsatnak an ton caan ih Pathian ih runsuahnak lam pawl, cun mipi in ramtiam an hngah thu pawl kha a rel tam ruangah Numbers thaw tla in an tahṭhim ih, cun a bu nganak cu a ṭhimnak ah Saam 119 pawl tla hi Pathian dan lawnglawng kha, Pathian dan a uarnak thuhla pawl kha a nolh sal rero ruangah Deuteronomy cabu thawn an khaikhin. Curuangah Mosi ih danbu panga vun tahṭhim in Saam hlabu hi David ih Pentateuch ti tla in an ko ṭheu. Cule bu khat le bu khat an ṭhen dan hi fiangfai zet ih kan vun tadih ṭha, kan vun theihthiamnak dingin cun amah khal a fiang zet ih, bu khatnak a cem, bu hnihnak a cem, bu thumnak a cem, bu linak a cem kan vun zoh asile, Pathian thangṭhatnak le amen, amen nolh salnak hlir in an taw an khar. Cucu kan vun Kawl dan takin kan vun tadih ṭha ko ding tiah ka ruat. Cule bu linak, cuvek ṭhiamṭhiam in bu linak a cem zawngte 105 le 106 kan zoh a si khalle, Pathian thangṭhat uh, Pathian hnenah lungawi thu sim uh ti khan an run thok ih, thuhmaihruai vek pungsan in 107nak kan vung luh le vete in a bu pumhlum in, a hlabu pumhlum 107nak a zate in Pathian hnenih lungawi thusimnak, Pathian thangṭhatnak hlir in a khat thu kha kan hmu ding. Cang 1nak lawng men si lo, cang 8nak siseh, cang 15nak siseh, cang 21nak siseh, cang 31nak ah khalah siseh, hi Saam 107 sungah Pathian hnenah lungawi thu sim dingin a run nolh sal rero thu kha kan hmu thei. Pathian hnenih lungawi thu sim timi hi Thuthlung Hlun khalah siseh, Thuthlung Thar khalah siseh, a khat in a khat thluhmi si. Tu le tu kan hmuh leuhleuhmi a si. A khaikhawm zawngin Thessalonika kuat khat bung 5 cang 18nak lamah kan zoh, kan siar asile, ziangtinkim ah Pathian hnenah lungawi thu sim uh. Ziangahtile Jesuh Khrih ah Pathian ih duhzawng a si, a ti si. Lungawi thusim hi Pathian ih duhzawng a si. Ziangtinkim ah Pathian hnenah lungawi thusim ding hi zumtu pawl ih kan ṭuanvo a si. Cuti asile, ziang ruangah so Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding? A pakhatnak ah, cang 1nak hi kan hmuh vekin a sinak ruangah a si. Pathian ih a sinak ruangah a si. Hitawk ah a run ti ih, "Aw Jehovah hnenah lungawi thu sim uh." Aw timi hin Pathian hnenih lungawi thusim a thupit zia kha a run tarlang ih, a hnenah lungawi thu sim uh, ziang ruangah maw? Anih cu a ṭha. Anih cu a ṭha. Hihi Pathian ih mizia a si. Pathian cu a ṭha ih, Pathian cu a thianghlim ih, Pathian cu a dingfel ih, ziangkim tithei a si ih ti pawl khi Pathian ih mizia pawl an si. Cumi lakih a telmi pakhat hi Pathian hi a ṭha timi a si. Mark bung 10 cang 18nak ah, "Zohman mi ṭha an um lo, mi ṭha um sun cu Pathian lawng a si," tiah a ti si. Ruah Pathian cu a ṭhat ruangah amah thawn a pehpar awmi pohpoh cu zianghman a sia, zianghman a ṭha lo an um lo. Sersiamnak thu khalah Genesis bung 1nak kan zoh asile Pathian nih a sersiam tikah a ṭha, a ṭha, a ṭha ti lawnglawng a si. A tumtahmi siseh, a ruahmi siseh, a hnaṭuanmi siseh, ziangkim hi a ṭha hlir, a ṭha lo pakhat hman an um lo. James bung 1 cang 17nak ah tla cun thil ṭha hmuahhmuah le a ṭhami thilpek hmuahhmuah hi tlunlam ihsin a si ih tleu ih Pa hnen ihsin a si. Amah ahcun thlengawknak le thlengawknak hrimthlam hrimhrim a um lo, a ti. Thil ṭha tinkim le thil ṭha hmuahhmuah hi Pathian hnen ihsin a rami an si. Cucu Pathian mizan, tuihsun, thaisun a danglam lo, a sinak, ziangtik khal ih a thleng danglam lomi Pathian ih a sinak ruangah Pathian kha kan thangṭhat ding a si, tiin Salm cangantu pa ih in sawm duhnak a si. Ruangah Pathian cu a si keel in a ṭha ih ziangtik hmanah a danglam thei lo ih kan len caan ah siseh, kan tlaksam caan ah khal siseh, Pathian cu a ṭha thotho ih kan hlawhtlin caan ah siseh, kan tlaksiat caan ah siseh, ziangtik khalah a ṭhatnak a nep cuang lo, a danglam cuang lo. Sumpai kan neih tikah siseh, kan neih lo tikah siseh, kan dam caan ah siseh, kan nat caan ah khal siseh, ziangtik lai caan khalah Pathian cu rinhmai ding um lo, a ṭhat keel in a ṭha ringring thotho si. Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Curuangah Pathian cu a ṭha ih a ṭha lomi hrimhrim a hnen ih a um lo ruangah tuarnak timi kan nun ih, harsatnak timi kan nun ih a thlen ṭheu khal hi kan ṭhatnak ding a si ahcun Pathian hnen ihsin a ropi zetmi le a mankhung zetmi laksawng an si thotho a si. Curuangah Pathian hnenah rinhmainak nei hlah uhsi, Pathian hnenah vui hram hlah uhsi. Bawipa cu a ṭhat keel in a ṭha ih in ngaihsak keel in in ngaihsak thotho a si. Ruangah Pathian hnenah lungawi thu sim hrimhrim ding kan si ti kha a pakhatnak ih lungawi thu sim ding ih sawmnak thuhla thawn pehpar aw in kan hmu theimi a si ih, cule ziang ruangah lungawi thu kan sim hrih ding ti len cang 1nak thotho B-nak te ah khan kan hmu ih a siannak ruangah a si. A sinak lawng men ruangah si loin a siannak ruang khalah Pathian hnenah lungawi thu sim ding kan si, a run ti ih, ziangahtile a lainat duhdawtnak in kumkhua a daih, a ti. A lainat duhdawtnak in kumkhua a daih. Pathian a ṭha timi cu zohman nang le kei milai a sersiammi thawn pehpar aw lo khal sehla, amah lawng um khal sehla, a ṭhat keel in ziangtik hmanah a danglam loin a ṭhat keel in a si ringring dingmi a mizia a si ih, amah lawngte lainat duhdawtnak timi cu a sersiammi phu lo, tling lo, tlak lo cingin kan parih a langtermi a ṭhatnak, a duhdawtnak, a mizia a si. Milai thawn, a sersiammi thawn kan pehpar awknak ih a lang ṭheumi a si. Salm 36:7nak ah tla cun ziang a ti tile Salm cangantu in, "Na lainat duhdawtnak hi a va hlu lawmmam ve. Curuangah milai pawl in na thlazar hnuai ah an rinsannak hi an ret ding a si," a ti. Cun Salm 63 cang 3nak lamah cun David siangpahrang Bawipa in, Bawipa ih ṭhatnak, Bawipa ih rinumnak, Bawipa ih lainat duhdawtnak pawl kha a phu lo, a tlin lo, a tlak lo cingin a donmi pawl a vun ruah sal tikah hitin a ti, "Na lainat duhdawtnak cu nunnak hnakin a ṭha sawn a si," a ti si. Nunnak hnakin a ṭha sawn. Cun Jeremiah bung 9 cang 24nak lam kan zoh asile, mifim in a fimnak ṭuangkhawnpi hlah seh, milian in a lennak ṭuangkhawnpi hlah seh, micak in a cahnak ṭuangkhawnpi hlah seh. Zokhal ṭuangkhawn a duhtu cun Bawipa Pathian cu lainat duhdawtnak in a khat timi parah ṭuangkhawng sawn seh, tiah a ti si. Cuih a lainat duhdawtnak cu a ṭha ih, a hlu ih, nunnak hnak khalin a sunglawi sawn ih, kan ṭuangkhawnpi dingmi a si. Ziang ruangah maw a run ti peh betmi cu a lainat duhdawtnak cu kumkhua in a daih, tiah a ti. Pathian in kan parih a langtermi a lainat duhdawtnak, a rinumnak hi a langte hrang men lawng a si lo. Zarh khat hrang, zarh hnih hrang, zarh thum hrang men lawng a si lo, kum khat hrang men lawng a si lo. Sankhuk kumkhua catuan ih a daihmi a si. Curuangah Pathian hnenah lungawi thu sim uh si tiin Saam cangantu pa ih in sawmnak, in forhfialnak, thazaang in peknak a si. Ziang ruangah maw Pathian hnenah lungawi thu kan simnak ding san? A sinak ruangah Pathian ṭha a si. A siannak, kan phu lo, kan tling lo, kan tlak lo cingin kan parih a langter ṭheumi a lainat duhdawtnak ruangah hin a si. Cucu Pathian ih ṭhatzia lawmhpi ding ih sawmnak thu thawn pehpar aw in kan zoh theimi sisehla, thu hnihnak le a netnak ah kan kat lohli ding. Tuah Pathian ṭhatzia lawmhpi ding ih sawmnak thu kan hmu zo. Tuah thu hnihnak ah Pathian ih ṭhatzia lawmhpi ding ih sawmmi pawl, zoso sawmmi pawl an si? Cang 2 ihsin cang 3nak tiang ah khan kan hmu ih, sawmmi pawl cu a pakhatnak ah cang 2nak ih kan hmuh vekin a tlen zomi pawl hi Pathian hnen ih lungawi thu sim ding ih sawmmi kan si. Cang 2nak ka run siar ding. Ral kut sung ihsin a tlen zomi pawl, Jehovah ih a tlen zomi pawl khalin cuvek thotho in sim hai seh, a ti si. Ziang vekin maw? Cang 1nak ih a tarlangmi hmuahhmuah pante, "Aw Jehovah cu hnenah lungawi thu sim uh, ziangahtile anih cu a ṭha a si, ziangahtile a lainat duhdawtnak cu sankhuk a daih," tiin, Pathian in a tlen zomi pawl, ral kut sung ih a tlen zomi pawl khalin sim hai seh, a ti, a ti. Hi ral kut sung ih a tlen zomi pawl a timi hi Babilon sal ih Pathian ih a runsuahnak thu, a runsuahnak thu an rel duhnak a si, a rel duhnak a si, Saam cangantu pa in. Babilon mi pawl in, Babilon pawl hin Judah mi pawl hi voi thum, ṭum thum rori sal ah an kai ih, sal ih an va thlen tikah, Babilon tiva, Ezekiel tla cun Chebar tiva a ti ih, cutawkah an to ih, Saam 137nak kan zoh sile Babilon tiva kap ah kan to ih, Zion ngai in kan ṭap. Cule sal ih in hruaitu pawl in in zokzet ih in nautat ih, Zion hla in saksak hmen uh, tiah in ti. Ziangtinso midang ramah Zion hla cu kan sak thei ding? Maw Jerusalem, nang ziangtinso kan lo hngilh thei ding? Kan lo hngilh asile, kan lei hi kan sangkhar ah bet aw sehla, nang hi kan lungawinak sang bik na si lo asile, kan vorhlam kut in a kut thiam hngilh seh, tiin Zion an ngainak thu hla, an riahsiatnak thu kha Saam 137 ah an run tarlang si. Asinain Pathian a lainat duhdawtnak ruangah an parah ṭhatnak a langter ih a run vehvai sal ih kum 70 hnuah ṭum thum sal an tan vekin ṭum thum an rung kir sal ih, cutiin an ram an thlen hnuah hla an Bawipa hnenih an lungawinak hla kha an run sak ih, Saam 126nak cang 1 ihsin cang 3nak lam tiang kan zoh asile, Bawipa in Zion ih in thlenpi sal tikah cun manglam vek a si. Kan hni kan khek ih lungawi in hla kan sak. Kan kiangkap ih ummi miphun pawl khal in Bawipa in an hrangah thil ṭha a tuahsak a si, tiah an ti ih, si, Bawipa in thil ṭha in tuahsak, kan lung a awi zia cu, tiin Pathian hnenah lungawi thu an sim a si. Lungawi thusim timi hi zumtu pawl ih kan mawhphurh, kan ṭuanvo tumpi a si. Zumlotu pawl in Pathian hnenah lungawi thusim hna, lungawi thusim ding khal an thei ding a si lo. Zumtu pawl lawng in Pathian ṭhatzia, Pathian dingfelnak pawl siseh, Pathian rinumnak pawl kan thei ngah zo, kan hmu ngah zo ruangah lungawi thusim vun lehrul sal, vun khirh sal ding hi kan ṭuanvo tumpi a si. Rom bung 1nak lamah tla cun Pathian a thei lomi pawl thuhla kha a run rel ih, cuih Pathian a thei lomi pawl cun, Pathian a zum lomi pawl cun Pathian hnenah lungawi thusim hna khal hi an thiam lo a ti si. Cun Timote kuat hnih bung 3nak cang 1 ihsin cang 2nak lam kan zoh khal asile, neta lamah cun mi ṭha lo, mi ṭihnung pawl tla hi an karh deuhdeuh ding, an karh deuhdeuh ding. Cubangtuk pawl cu mi duhham, maiṭang hmasial, nu le pa ṭihzah lo, lungawi hna thiam lo ti pawl tla in a run tarlang ih, lungawi thusim hna thiam lo hi zumlotu pawl ih mizia a si. Zumtu ka si, Pathian ih tlennak ka tong zo, mi piangthar ka si, a ti awtu pawl cun lungawi thusim ding hi kan hmabak tumpi a si. Luk bung 17nak ah Jesuh Khrih in miphar 10 a damter ih, a hnenih kir sal ih sual ngaidamnak a co ih lungawi thu a simtu kha mi pakhat lawng a si. Ruah zumtu mizia hrimhrim a si ti hi, hi tawk hi a tlen zomi pawl in Pathian hnenah lungawi thusim a ṭulzia kha bung 2nak, sorry, Salm 107nak cang 2nak ah fiangfai zet ih kan hmuh theimi si. Curuangah lungawi thusim ding ih sawmmi pawl cu a pakhatnak ah zo pawl maw an si? Pathian ih a tlen zomi pawl an si. Tuini ah kan rel asile mi piangthar pawl kan si. Cun a pahnihnak le netabik ah Pathian hnenih lungawi thusim ding ih sawmmi pawl cu zovek pawl an si ti le cang 3nak ih kan hmuh vekin Pathian ih ṭhatnak a tep zomi pawl hi Pathian hnenih lungawi thusim ding ih sawmmi pawl kan si. Cang 3nak kan run siar ding. Cule nisuah, nitlak, saklam le thlanglam ram ihsin a hruai khawmmi pawl khalin cuvek thotho in ti seh. Ziangvekin maw? Bawipa hnenah lungawi thu sim uh. Ziangahtile anih cu a ṭha ih a lainat duhdawtnak cu kumkhua in a hmun a si, tiin ti thotho seh ti kha cang 3nak ih thazaang in pekmi a si. Hitawkah nisuah, nitlak, saklam, thlanglam ihsin a hruai khawmmi pawl ti kha kan hmu ih, nisuahnak timi hi Babilon mi pawl an si. Babilon a rel duhnak si. Cucu Ezra bung 1nak kan zoh asile fiang tein kan hmu thei. Cun nitlaknak lam a timi pawl hi Filistin mi pawl an si ih, Siangpahrang Uk Hnih bung 18nak ah fiang tein a lang. Cun saklam a timi pawl hi Assyria lo le Syria pawl an si ih, Siangpahrang Uk Hnihnak bung 19nak ah khan kan hmu thei. Cule thlanglam a timi pawl hi Egypt an si ih, Suahlannak bung 12 ihsin bung 14nak tiangah fiang tein a tarlang. Babilon siseh, cun Filistin siseh, Assyria siseh, Egypt ram ihsi in a hruai khawmmi pawl khalin Bawipa cu a ṭha, a lainat, a duhdawtnak cu kumkhua in a hmun tiin a hnenah lungawi thu sim seh tiin Bawipa ṭhatzia a tep ngahmi pawl kha, a tep ngah zotu pawl kha a run sawmsalnak a si. Hitawkah hin Salm cangantu pa in Egypt sal ah siseh, Assyria pawl sal ah siseh, cun Egypt sal ah siseh, a rak tang ciah lo tla a si men thei. Asinain a thisen zompi, an pupa pawl kha an vun zoh tikah, Baibal sung lala khal siseh, an thuanthu an vun siar tikah, Pathian an tluksan tikah Pathian in cu pawl sal ah a hei kuat hai. Cutawk an saltannak hmun ah khan an harsat tuknak ah Pathian hnenah an aihram ih thla an vun cam tikah Pathian in a vehvai hai, a lainat hai, a duhdawt hai ruangah, a zaangfah hai ruangah saltannak hmun ihsin a hruai kir sal ih an ram ah a kuat leh sal. Cu pawl hmuahhmuah cu a tep ngah lo tla si men thei. Asinain a fiang zetmi cu nisuahnak lam ihsin hruaimi, Babilon sal ihsin hruaimi cu, hruai kir salmi cu a si tengteng tiah a fiang a si. Pathian an tluksan ruangah harsatnak an tong. Pathian hnenah an aihram thla an cam tikah Pathian in a zaangfah hai ih a run suak sal. Pathian in an ram ah a hruai kir sal. Pathian ih ṭhatzia hi harsatnak karlak ah an tep ṭheu a si. Tuihsun ah Pathian kan tluksan ruangah harsatnak kan tong tengteng ding kan ti awknak a si lo. Camsiatnak ram ah kan um vekin harsatnak kan tong ding. Mangbang vansannak kan paltlang caan a um ding. Harsatnak kan tong deuhdeuh, kan tong deuhdeuh, kan tong deuhdeuh, a tak deuhdeuh, a tak deuhdeuh, a tak deuhdeuh, a na deuhdeuh, a na deuhdeuh asile Pathian ih ṭhatnak a lang deuhdeuh, Pathian ih ṭhatnak kan hmu deuhdeuh, Pathian ih ṭhatnak kan sersuak deuhdeuh, kan sersuak deuhdeuh ding a si. David siangpahrang Bawipa cu Salm 34 cang 8nak ah, Bawipa ih ṭhatzia cu nanmah tein tep uhla hmu uh, a ti a si. Hi Salm 34 a ngan lai hi a hlawhtlin lai le a lamtluang lai, ziangkim a sinpi lai caan ah a si lo. Ti ngaihnak a thei nawn lo ih Saul ṭih ah ramdang ah a tlan ih Filistin siangpahrang Akhis hmaiah ti ngaihnak thei loin in that pang pei maw tiah mi aa bangin a um awter ih, cun a cilbua tla a putter ih, cun mi aa bangin phar a zut lai fangah Akhis in, "Mi aa cu ziangtin so ka hmai nan rak keng ding maw si?" tiin a ti ih, that loin khatiin a zuah men tikah, "Bawipa, hi tla hi Bawipa ih ṭhatnak a si," tiin A mangbang lai, lei a zo ih a thim, van a zo ih a san lai fang ih a timi a si. Bawipa ih ṭhatzia hi nanmah tein tep uhla hmu uh, a run ti rori a si. Ziang ruangah maw Pathian in Rom bung 8-nak lamah kan zoh asile, amah duhdawttu a kawh cia, a kawhmi pawl hrangah cun thil ziangkim hi an ṭhatnak dingah a ṭuansuak a si, tiah kan hmu a si. Curuangah Pathian ih ṭhatzia a tep ih a hmu ngah a zotu pawl in topi men loin, Bawipa cu a ṭha a si, a lainat duhdawtnak cu kumkhua in a hmun a si, tiah Bawipa hnenah lungawi thu sim uh, tiin Saam cangantu pa in a sawmmi pawl kha kan hmu a si. Ziang ruangah maw tuisun ni ah lungawi thu kan sim ding zumtu dinhmun in? Bawipa cu a ṭha ih lainat duhdawtnak in a khat ruangah a si. Cucu Saam 107-nak cang 1 ihsin cang 3-nak tiang kan hmuh theimi a si ih, Bawipa ṭhatzia lawmpi ding ih sawmnak, Bawipa ṭhatzia lawmpi ding ih sawmmi pawl tuisun ni ah mi piangthar kan si cun Bawipa ṭhatzia lawmpi dingah Pathian in in duh a si. Cucu kan hmabak le zumtu pawl ih kan ti ding hrimhrim a si. Himi thawngin ziangso kan zir theimi a um? Ke kan karpi dingmi thuhnih thum te run tarlang ka duh. Tuisun ni ah kan nun ih kan lakluh dingmi ah a pakhatnak ah Bawipa ih ṭhatzia hi siar thiam uh si. Bawipa ih ṭhatzia hi siar thiam uh si. Hlaphuahtu cun a run ti si, Bawipa hnenah nitin in lungawi thu ka sim ding. Misual thi ding Jesuh Khrih ah nunnak thar in pe. Nunnak cabu sungih ka hmin ngan si zo ruangah thiamtawk tein Bawipa ka thangṭhat ding. Bawipa ṭhatnak cem ni a nei lo, thlarau thinlung taksa hrangah damnak. Bawipa ṭhatnak siar thiam uh si, u le nau pawl tla, lungawinak in kan khat ding. Zan kan it ih zing kan tho khal hi a thil ti theinak, damcahnak kan don hi amai zaangfahnak a si. Cennak run inn, hni le puan le malsawmnak phunkim Bawipa hnenih kan donmi a si. Kan nunnak hi a kilveng ih ṭhatnak in in bawm. Nitin kan ṭulmi ei le in ding amah in in pe si. Kan tuah kan ṭuan hlawhtlinnak hi amai malsawmnak kan ti theimi a um ve si lo, tiah nitin in Bawipa hnenah lungawi thu ka sim ding a si, ti hi hlaphuahtu ih in phuahsakmi kan cah ṭheumi a si. Curuangah zumtu pawl Bawipa hnenah Bawipa ṭhatzia hi nitin in siar thiam uh si, ti hi a pakhatnak ah thazaang ka pek awk duhmi a si. A pahnihnak ah Bawipa hnenah lungawi thusim hna thiam uh si, ti hi a pahnihnak ih thazaang ka pek awk duhmi a si. Minung hman thil pakhatte kan hei bawm ih thil pakhatte kan hei tuahsak ah si maw, thil fate si ah maw, tum a si ah maw, lungawi thusim hna an thiam a si ahcun kan neih sian lo hman pek bet sinsin kan duh. Asinain lungawi thu a sim an thiam lo tuk, lungawi hna an thiam lo tuk cun pek bet ding le vun bawm bet ding khal hi a phur um nawn lo si. Ruangah Pathian hnenah lungawi thusim hna kan thiam ih, lungawi hna kan thiam ih, Bawipa ṭhatzia siar hna kan thiam a si ahcun, Bawipa in in pe bet deuhdeuh, in pe bet deuhdeuh, pek bet ding khal hi a phur ding si. Saam sungah Bawipa hnenah na lungawinak hawl awla na lungthitum a lo pe ding ti si. Curuangah Bawipa ih hnenah lungawi thusim hna hi thiam uh si ti hi a pahnihnak ih ka sawm duhmi, ka sawm awk duhmi a si. A pathumnak ah, Bawipa hnenih kan lungawinak cu kan cahnak a si ti hi mangthar sal uh si. Nehemiah bung 8-nak kan siar asile, Bawipa ih kan lungawinak cu kan cahnak a si, tiah a ti. Cuih lungawinak timi cu Saam nambat 4-nak ah, zu le, sabit zu le rawl tampi a neitu ih lungawinak hnakin a nasa sawn timi lungawinak a si. Habakuk bung 3-nak ah tidai um lo, sorry, theipi khal in rah lo khal sehla, ran inn ah ran um lo khal sehla, cerhti pawl khal kang thluh khal sehla, zianghman nei lo si hman nungla, Bawipa ah ka lungawi thotho ding, a ti si. Zumtu pawl thlem thluk kan ol ṭheunak, kan tluk ol tuk ṭheunak tla hi Bawipa hnenih kan lungawinak a mal tuk ṭheu ruangah a si. Bawipa hnenah kan lungawinak hawl thar sal uhsi, thazaang thar in kan khat tengteng. Thlemthluk theih meimei kan si lo ding a si. Bawipa kan lungawi phot a si ahcun a hrangih nun timi hi ziangtik lai caan khalah a har caan a um lo. Ruangah Salm cangantu tla cun, "Na rundamnak ih lungawinak kha i pe thar sal aw," a ti si, Salm 51nak lamah. Ruangah Bawipa hnenih kan lungawinak cu kan cahnak a si ti hi mangthar sal in Bawipa ih ṭhatnak hi siar thiam uhsi. Bawipa ih ṭhatnak hi siar thok uhsi. A netabik ah kan biakmi kan Pathian cu Pathian ṭha le Pathian rinum, lainat duhdawtnak ih a khatmi Pathian si ruangah a hnenah thil ṭha dil, thlacamnak in dil uhsi. James bung 1 cang 17nak lamah mitu kan ti zo. Thil ṭha tinkim, thil ṭha hmuahhmuah ih tlunlam ih Pa hnen ihsin a rami a si. Matthai bung 7nak lam kan zoh si le, dil uh nan ngah ding, hawl uh nan hmu ding, king uh nan hmu ding. Nan fale pawl in sang an lo dil tikah lungto nan pe maw si? Arti an lo dil tikah rul teh nan pe maw si? Nga an lo dil tikah tlangkaikuang nan pe maw si? Nannih mi ṭha lo pawl hman in nan fale thil ṭha pek nan thiam a si ahcun, van ih um in nan Pa cun a diltu pawl hnenah thil ṭha cu pe lo in a um ding maw si, tiah a ti. Curuangah Pathian hnenah thlacam in dil uhsi. Kan biakmi kan Pathian cu ṭhatnak le lainat duhdawtnak ih a khatmi Pathian a si. In pek a si le kan hrangah a ṭha ruangah a si. In pek lo khal a si le kan hrangah a ṭhat thotho ruangah a si. Ruangah rinhmai ding um lo, buaibai ding um lo. Thinlung thiang tein a hnenah lungawi aipuang phah in thlacamnak thawn ziangtinkim hi dil uhsi. Cucu Filipi bung 4nak ih in forhfialmi khal a si. Curuangah tuisun ni ah ziang ruangah Bawipa hnenah lungawi thu kan sim ding? A ṭhatnak le a lainat duhdawtnak ruangah a si timi hmangin tuizing caan ah zumtu pawl thazaang pek awk kan duh le kan pek awk thei sun sisehla, Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tampi lungawinak ka nei si.